Oke, ini dia. Selamat apa tuh? Selamat petang kah? Selamat sore? Selamat petang. Mari kita berdoa dulu ya. Mari kita pejam mata berdoa ya. Terima kasih Tuhan. Bapa di surga, kita serahkan setiap kampung yang diwakili di sini dalam tangan-Mu Tuhan. Mari kita angkat tangan kepada Tuhan. Apabila kita berdoa, tangan Tuhan akan bergerak. Haleluya. Mari kita angkat tangan di seluruh tempat ini. Mari kita berdoa. Percaya dengan penuh hati dan berdoa. Bapa di surga, kita datang kepadamu dalam nama Yesus Tuhan. Dan kita berdoa untuk setiap kampung yang diwakili di sini Tuhan. Dan kita berdoa untuk setiap tobatin yang ada di sini Tuhan, supaya mereka diurapi oleh kuasa baru Tuhan. Apabila kita hampiri tahun yang ini habis dan mulakan tahun yang baru 2011, Tuhan berikan kita urapan baru Tuhan, minyak baru Tuhan, dan berkat-berkat dan kasih karunia-Mu baru Tuhan. Kita tinggalkan yang lama dan kita menghadapi tahun baru dengan harapan yang baru Tuhan. Haleluya. Mari kita angkat tangan minta kepada Tuhan. Tuhan bergeraklah dalam setiap kampung ini secara luar biasa Tuhan. Haleluya. Setiap orang yang ada di kampung-kampung ini akan tahu Yesus sebagai juru selamat. Haleluya. Dan setiap kabupaten kita berdoa, pakaikan mereka sebagai alat di dalam tangan-Mu dengan luar biasa Tuhan. Haleluya. Berkati setiap kampung secara berlimpah-limpah Tuhan. Haleluya. Dalam kesehatan, dalam kerohanian, dalam kejasmanian, Tuhan berkati mereka Tuhan, supaya mereka jadi terang untuk-Mu Tuhan. Haleluya. Mari kita buka mulut dan berdoa untuk kampung masing-masing. Haleluya. Ya Tuhan, setiap kampung diwakili ini, supaya Tuhan berkati kampung itu. Kampung Temun, Kampung Salam, Kampung Gelang Patah, Teluk Gabung, Pasir Putih, dan setiap Teluk Jawa. Mari kita berdoa supaya Tuhan bergerak secara luar biasa. Haleluya. Setiap orang asli akan diberkati. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Serahkan setiap kampung ini dalam tangan-Mu, supaya Tuhan akan berkati kampung-kampung ini Tuhan. Haleluya. Dan bebaskan mereka dari segala tekanan yang ada dalam kampung ini Tuhan. Terima kasih. Serahkan mereka dalam tangan-Mu. Dalam nama Yesus kita berdoa. Semua orang kata amin. Mari kita beri tepukan kepada Tuhan. Haleluya. Amin. Amin. Siapa dengar sini? Siapa tahu apa maksud Christmas itu? Apa maksudnya? Saya dengar Lati mengatakan itu adalah berita kelahiran Yesus. Betulkah tidak? Betulkah tidak? Tetapi itu betul, tetapi itu adalah satu bahagian yang kecil. Tapi ada satu berita ataupun satu gambar yang luar biasa mengenai Christmas. Mari kita lihat dalam firman Tuhan. Kalau ada Yesaya pasal 9. Yesaya pasal 9. Kebanyakan orang tahu Christmas adalah berita kelahiran Yesus, tapi itu adalah satu bahagian yang kecil. Katakan kecil. Tapi ada satu maksud yang luar biasa itu. Mari kita lihat dalam Yesaya pasal 9. Nice kita. Oke, ya, mari saya bacakan firman ini. Latar belakang firman ini adalah ini, dengar sini. 2700 tahun sebelum Yesus dilahir di kota Bethlehem, seorang nabi yang bernama Yesaya mengatakan sebagai nabuat kedatangan Yesus. Inilah kata-kata dia. Oke? Dengar sini.
Yesaya pasal 9 dari ayat 5 dan 6. Sebab seorang anak telah lahir untuk kita. Anak itu adalah Tuhan Yesus, ya. Tetapi dengar baik-baik. Seorang putra telah diberikan untuk kita. Yesus ini di sini dipanggil seorang anak dilahir. Amin. Dan juga dalam firman ini kita terdapat seorang putra diberi. Siapa itu? Siapa itu? Yesus. Amin. Dia mengambil rupanya sebagai manusia dan dia datang, putra ini datang sebagai manusia. Haleluya, amin. Dan dengar sini, Nabi Isa menggambarkan berita Christmas atau hari Natal. Dengar sini, dia kata begini, lambangan pemerintahan atas ada di atas bahunya kita orang yang percaya itu, ya. Dan namanya, tengok sini, ada 5 nama disebut di sini. Dan ini menggambarkan keagungan Yesus. Haleluya. Mari kita beri tepukan kepada Tuhan. Kemuliaan Yesus, kebesaran Yesus, dan keadaan yang luar biasa tentang Yesus. Haleluya. Amin. Dengar sini, dia mengatakan begini. Dia katakan, dan namanya disebut orang. Oh, terima kasih. Baru sampai air. Dia sebut orang yang pertama itu ajaib. Mengatakan ajaib. Nama dia panggil ajaib dalam bahasa Inggris adalah wonderful. Mengatakan wonderful. Orang asli saya tidak tahu. Ajaib. Yang pertama, nama dia ialah ajaib. Dan nomor 2, nama dia ialah penasihat. Katakan penasihat. Dan yang tiga, Allah yang perkasa. Amin. Allah yang perkasa. Dan yang keempat, Bapa yang kekal, bukan Bapa yang sementara. Dan yang kelima, Raja damai. Haleluya. Amin. Amin. Firman Tuhan ini menggambarkan keagungan Yesus melalui 5 nama yang disebut sebagai nabuat dalam nabuat Nabi Isa. Haleluya. Oleh karena itu, maksud Christmas adalah apa itu? Keagungan Yesus, kemuliaan Yesus, kebesaran Yesus. Mari kita beri tepukan kepada Tuhan. Haleluya. Bukan hanya kelahiran. Oleh karena itu, dengar sini, umat-umat dengar sini. Oleh karena itu, Christmas bukan hanya dirayakan, tapi Christmas harus dimengalami. Haleluya. Amin. Mengalami, bukan raya. Not to be celebrated alone, but it must be experienced. Saya berdoa dan saya berdoa seru kepada Tuhan pada malam hari ini, ya, pada malam hari ini kita akan dalam musim Christmas ini kita akan mengalami keagungan Yesus, kebesaran Yesus, kebaikan Yesus, kemuliaan Yesus secara pribadi dalam keluarga dan anak-anak kita. Mari kita beri tepukan kepada Tuhan. Haleluya. Dalam sedikit masa ini saya akan menunjukkan kebesaran dan keagungan Yesus melalui 5 nama ini. Jangan lupa itu, ya. Jangan lupa. Christmas bukan hanya Christmas, pokok Christmas, nyanyi-nyanyi Christmas, makanan, tapi kebesaran dan keagungan Yesus. Haleluya. Yang pertama, dengar sini. Nama yang pertama diistiharkan oleh Nabi Isa, Nabi what? Isaiah. What do you call Isaiah? Isa. Ya. Yang pertama itu ialah dia mengatakan nama dia adalah apa itu? Ajaib. Amin. Sebutkan ajaib. Sebutkan ajaib.
Tuhan Yesus, apabila kita rayakan, kita harus mengalami apa tuh? Apa tuh? Hah? What do you call that? Hah? Wonderful. Keajaiban Yesus. Haleluya. Amin. Ajaib Yesus. Kenapa dia dipanggil ajaib? Tuhan yang ajaib. Dengar sini. Hanya dia mempunyai kuasa menukarkan hidup kita. Mari kita beri tepukan kepada Tuhan. Ya. Hanya dia mempunyai kuasa menukarkan hidup itu. Oleh karena itu, firman Tuhan mengatakan dalam 2 Korintus pasal 5 ayat 17 mengatakan begini, sesiapa yang ada dalam Tuhan Yesus, dia adalah ciptaan baru. Yang lama akan lalu, semua akan jadi baru. Amin. Amin. Adakah orang di sini sudah bosan dan sudah benci kehidupan? Tuhan Yesus adalah Tuhan yang ajaib. Dalam musim Christmas ini kita harus mengalami Dia. Apabila kita buka hati dan seru Dia datang dalam hati kita, Dia akan datang dan Dia akan menukarkan kehidupan kita. Haleluya. Firman Tuhan mengatakan dalam Yeremia pasal 29 ayat 11, 12, 13 mengatakan setiap orang yang akan menerima Yesus, dia adalah satu rancangan baru yang belum kita mengalami. Mari kita beri tepuk tangan Tuhan. Haleluya. Ini adalah satu cabaran untuk saudara-saudara yang ada di sini, yang duduk di tempat ini, yang dengar suara saya di sekeliling ini. Apabila secara melalui iman kita buka hati dan menerima Dia sebagai juru selamat, Dia akan menunjukkan keajaiban. Amin. Mari kita beri tepuk tangan kepada Tuhan. Yang pertama, Dia dipanggil ajaib sebab Dia ada kuasa menukarkan hidup kita. Yang kedua,